ma siin juba olen. Kuidas teil läheb? Ma loodan, et kõigi läheb hästi. Näen, et lõkke põleb. Käele ja räägime siis The Swingersi viimasest liikmest, kes täna küll korra juba mikrofoni kätte võttis. No ma arvan, et me ikkagi läheme korraga 90-ndatesse. Mis te arvate? Selline suurepärane ühendkoor sulle vastab. Ja ma arvan, et võiks isegi öelda elagu Tallinn ja elagu Põhja-Tallinn! Aga armsad sõbrad, enne kui me päris meie viimased laulud teeme, siis me tahaksime kuulda veel kord, kuidas Põhja-Tallinna rahvas laulab. Te enne laulsite Mihkli lugu, me armastame Eestit niivõrd hästi, et me mõtlesime, et mängiks teiega lausa ühe toreda mängu. Jaanipäeval ju ikka mängitakse vahvaid mänge. Ma ei tea, kas te olete seda sellel aastal veel teinud. Igas...